Hari ini, marilah pelajari khutbah yang bertajuk Janji Syurga yang Dijamin. Semua kekayaan, penghormatan, dan kemuliaan di dunia ini adalah sementara. Bahkan apa yang dalam tanganmu hari ini boleh hilang esok dengan mudah. Dalam erti kata lain, orang hidup di dunia ini tanpa sebarang jaminan. Tetapi bagaimana dengan kita, umat kerajaan syurga? Kita mempunyai jaminan daripada Tuhan dalam segala hal. Saudara-saudari, ada apa yang lebih melegakan daripada fakta bahwa segala-galanya dijamin oleh Tuhan? Tambahan lagi, apa yang Tuhan janjikan dan jaminkan adalah kerajaan syurga. Di dunia ini, masa depan orang tidak dijamin. Bahkan orang kaya boleh dijangkiti penyakit terminal dan diberitahu, kamu tidak tinggal banyak masa untuk hidup. Namun tanpa ragu-ragu, masa depan kita dijamin oleh Tuhan. Hanya dengan fakta ini, bagaimana perasaan kita? Bukankah kita harus berkata, Haleluya, dan melimpah dengan sukacita? Kini, disebabkan wabak, orang di seluruh dunia sangat tertekan. Akibatnya, orang rasa bahwa masa depan mereka tidak pasti. Banyak orang kehilangan kerja, dan rusuhan berlaku di berbagai tempat di seluruh dunia. Melihat situasi ini, betapa syukurnya kita kepada Tuhan yang menjanjikan dan menjamin kerajaan syurga untuk kita. Banyak orang berfikir bahwa mereka boleh pergi ke syurga selagi berusaha dengan cara sendiri, seperti menghadiri ibadah dan berdoa dengan tekun kepada Tuhan. Walau bagaimanapun, apa pendapatmu tentang buku Matius bab 7 ayat 23 ketika Yesus menolak orang sebegitu dengan berkata, Aku tidak pernah mengenal kamu, enyahlah daripadaku, kamu sekalian pembuat kejahatan. Mereka mungkin tanya diri, apakah jenis iman yang harus aku miliki untuk memasuki syurga yang disediakan oleh Tuhan? Namun, Tuhan menjamin kerajaan syurga kepada ahli keluarga Sion kita yang berada dalam kebenaran perjanjian baru. Gereja yang kita hadiri, kebenaran yang kita ikuti, dan masa depan kita, semuanya dijamin oleh Tuhan. Rasul-rasul gereja awal seringkali mengalami kesukaran dan kesusahan semasa memberitakan Injil. Namun, apakah jenis masa depan yang menunggu mereka sehingga mereka dapat dipenuhi dengan kegembiraan setiap hari? Sebab masa depan yang dijamin, jika presiden sebuah negara menjamin sesuatu yang memegang wewenang dan kuasa besar. Namun gereja kita, kebenaran kita, dan masa depan kita, semuanya dijamin oleh Tuhan kita, yaitu Raja segala raja di seluruh alam semesta. Oleh sebab Tuhan menjamin semua perkara ini, kita berasa gembira, bukan? Apabila berfikir tentang masa depan kita, kita aman. Sebab Tuhan menjamin masa depan kita. Namun orang di dunia berasa khawatir terhadap masa depan mereka, memikirkan, bagaimana jika aku kehilangan kerja? Apa yang harus aku lakukan dalam kehidupanku jika kehilangan kerja? Tetapi di dalam Alkitab Tuhan berkata, Aku memberi burung makanan di udara, menghiasi rumput di padang. Mengapakah kamu khawatir tentang apa yang akan kamu makan atau pakai? Tidakkah Anda banyak digalakkan setiap kali membaca firman ini? Tuhan berkata, Aku akan menolong kamu hingga ke akhir zaman. Aku akan sentiasa bersamamu. Jadilah berani. Bahkan di dunia ini, terdapat banyak jenis insurans yang mendirikan jaminan. Terdapat insurans jaminan kesetiaan yang melindungi majikan, jaminan keuangan untuk melindungi kerosakan harta benda, dan jaminan kawalan kualiti untuk produk komersial. Kini, banyak orang membeli insurans untuk mendapatkan jaminan demi masa depan. Saya minta maaf kepada orang yang bekerja dalam bidang yang berkaitan dengan insurans. Hanya Tuhan yang boleh menjamin masa depan kita. Agar mendapat jaminan untuk syurga dan masa depan kita, kita hanya perlu hidup menurut Alkitab. Sesungguhnya, Tuhan memberi manusia Alkitab sebagai perakuan jaminan yang paling berteknologi canggih, bukan? Hanya ketika kita mematuhi ajaran Tuhan, semuanya akan berjalan lancar. Malangnya,
Sebab terbesar mengapa orang menuju ke arah kebinasaan adalah kerana mereka tidak hidup menurut ajaran-ajaran Alkitab. Marilah melihat buku 2 Timotius, bab 3. Buku 2 Timotius, bab 3 ayat 12. Memang setiap orang yang mau hidup beribadah di dalam Kristus Yesus akan menderita aniaya. Sedangkan orang jahat dan penipu akan bertambah jahat. Mereka menyesatkan dan disesatkan. Tetapi hendaklah engkau tetap berpegang pada kebenaran yang telah engkau terima, dan engkau yakni, dengan selalu mengingat orang yang telah mengajarkannya kepadamu. Ingatlah juga bahawa dari kecil engkau sudah mengenal kitab suci, yang dapat memberi hikmat kepadamu, dan menuntun engkau kepada apa yang kita dapat terima, keselamatan oleh iman kepada Kristus Yesus. Ayat 16. Segala tulisan yang diilhamkan Tuhan memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian tiap-tiap manusia kepunyaan Tuhan diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Seluruh Alkitab ialah perakuan jaminan Tuhan untuk masa depan kita. Bukankah Tuhan akan memberi kita semua hikmat yang kita perlukan untuk keselamatan kita, sekiranya kita hidup menurut Alkitab? Semasa hidup di dunia ini, banyak orang tidak memahami kepentingan ajaran-ajaran Alkitab. Oleh sebab itu mereka berpaling daripada kebenaran yang dijamin oleh Alkitab, serta tidak dapat mengenali Tuhan yang datang ke bumi dalam badan. Marilah melihat buku Ibrani bab 6. Buku Ibrani bab 6 ayat 17. Dengan demikian Tuhan, untuk menunjukkan kepada waris-waris janji itu bahawa kehendaknya tidak mungkin berubah, apa yang dia lakukan, dia telah mengesahkannya, dalam erti kata lain, menjaminnya dengan sumpah. Waris-waris janji ialah orang yang akan diselamatkan, bukan? Oleh sebab Tuhan ingin menunjuk kepada mereka bahawa kehendaknya tidak mungkin berubah, Tuhan menjaminnya dengan sumpah. Antara janji-janji yang dijamin oleh Tuhan, marilah ketahui beberapa contoh di dalam Alkitab. Marilah melihat buku Lukas bab 22, ayat 28. Kamulah yang tetap tinggal bersama-sama dengan aku dalam segala pencobaan yang aku alami, dan aku menentukan hak-hak kerajaan bagi kamu, sama seperti Bapakku menentukannya bagiku, bahwa kamu akan makan dan minum semeja dengan aku di dalam kerajaanku, dan kamu akan duduk di atas takhta untuk menghakimi kedua belah suku Israel. Menurut pendapatmu, berapa malaikat yang mempunyai hak keistimewaan untuk makan dan minum dengan Tuhan di mejanya, antara malaikat-malaikat yang tidak terhitung di seluruh galaksi kerajaan surga? Namun inilah apa yang Tuhan janjikan dan jaminkan kita. Marilah melihat buku Wahyu, bab 21 ayat 4. Dan ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan tidak akan ada apa lagi. Tuhan menjamin bahawa maut tidak akan ada lagi, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi pergabungan, atau ratap tangis, atau duka cita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Tidak ada yang akan sakit. Tidak akan ada penyakit yang boleh menyebabkan kita sakit atau menderita lagi. Tidak akan ada sebab untuk berkabung atau menangis, kerana maut tidak akan ada lagi. Di dunia itu, kita akan dipenuhi dengan kegembiraan dan kegirangan yang baru hari demi hari. Tuhan berjanji dan menjamin akan bersama dengan kita buat selama-lamanya. Saudara-saudari, jika kita mempunyai harapan untuk kerajaan syurga yang begitu mulia, kita dapat mengatasi kehidupan ini. Tetapi bagaimana pula orang yang hidup tanpa sebarang jaminan untuk masa depan atau kerajaan syurga? Tidak kira betapa mewahnya kehidupannya, itu adalah kosong secara realiti. Buku Wahyu bab 22 ayat 1. Lalu ia menunjukkan kepadaku sungai air kehidupan yang jernih bagaikan kristal dan mengalir keluar dari takhta Tuhan dan takhta Anak Domba itu di tengah-tengah jalan kota itu, yaitu di seberang menyeberang sungai itu.
ada pohon-pohon kehidupan yang berbuah 12 kali, tiap-tiap bulan sekali, dan daun pohon-pohon itu dipakai untuk menyembuhkan bangsa-bangsa, maka tidak akan ada lagi laknat. Tata Tuhan dan tata anak domba akan ada di dalamnya, dan hamba-hambanya akan beribadah kepadanya, dan mereka akan melihat wajahnya, dan namanya akan tertulis di dahi mereka. Dan malam tidak akan ada lagi di sana, dan mereka tidak memerlukan cahaya lampu dan cahaya matahari, sebab Tuhan akan menerangi mereka, dan mereka akan memerintah sebagai raja sampai selama-lamanya. Di bumi ini, kita bahkan tidak berpeluang untuk menjadi raja. Namun, Tuhan menjamin kita satu janji, mengatakan, kamu akan makan dan minum di mejaku, dalam kerajaanku, dan kamu akan duduk di atas takhta, untuk menghakimi 12 suku Israel. Kalau begitu, Tuhan menjamin ini kepada siapa? Dan siapa akan datang dan mendirikan gereja yang menerima jaminan sebegitu daripada Tuhan? Bukankah ini sangat penting bagi kita? Kita tidak menjadi anak-anak Tuhan secara otomatik, hanya dengan mendirikan gereja dan menyeru nama Tuhan. Bukankah Tuhan hanya menjamin hak keistimewaan ini kepada orang yang menjadi lengkap dengan mengatasi pelbagai percubaan, kesukaran, dan kesusahan? Kalau begitu, orang yang menerima jaminan Tuhan akan berkumpul bersama di mana? Alkitab, yang terdiri daripada 66 buah buku, ialah perakuan jaminan Tuhan yang ditulis melalui inspirasi Roh Kudus. Dalam perakuan jaminan ini, kita boleh ketahui di mana kita harus berkumpul. Marilah melihat buku Yeremia, bab 4 ayat 5. Beritahukanlah di Yehuda dan kabarkanlah di Yerusalem, tiuplah sangkakala di dalam negeri, berserulah keras-keras, berkumpullah, dan marilah kita pergi ke kota-kota yang berkubu. Angkatlah panji-panji ke arah Sion, cepat-cepatlah kamu mengungsi, jangan tinggal diam. Nama kota-kota berkubu yang kita mesti pergi ialah Sion. Kepada orang yang datang ke Sion, Tuhan menjanjikan dan menjamin kerajaan syurga. Kini, banyak orang mendakwa bahawa mereka percaya kepada Tuhan, tetapi mereka tidak mempunyai pemahaman betul tentang kebenaran. Orang yang tersalah fikir bahawa kita boleh memasuki syurga selagi kita pergi ke gereja adalah banyak seperti pasir di tepi laut. Tuhan telah memberi kita misi untuk menginjil, agar kita dapat mengajarkan kehendak Tuhan kepada mereka dengan betul. Bagi orang yang menerima jaminan Tuhan, mereka menghadiri gereja mana? Marilah melihat buku 1 Korintus, bab 1. Buku 1 Korintus, bab 1 ayat 2. Kepada gereja mana? Jemaat Tuhan, yaitu gereja Tuhan di Korintus, yaitu mereka yang dikuduskan dalam Kristus Yesus, dan yang dipanggil menjadi orang-orang kudus, dengan semua orang di segala tempat, yang berseru kepada nama Tuhan kita Yesus Kristus, yaitu Tuhan mereka dan Tuhan kita. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Tuhan, Bapa kita, dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Gereja yang Rasul Paulus hadiri ialah gereja Tuhan. Oleh itu, tempat Tuhan menjamin masa depan kita ialah gereja Tuhan. Gereja-gereja di seluruh dunia dipanggil dengan berbagai nama. Tetapi satu-satunya gereja yang melaksanakan jaminan Tuhan, seperti yang direkodkan di dalam Alkitab, ialah gereja Tuhan. Adakah ahli-ahli gereja awal percaya bahawa Yesus orang Nazaret cuma seorang anak lelaki tukang kayu? Mari kita mengesahkan ini juga melalui Alkitab. Buku Filipi bab 2 ayat 5. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus, yang walaupun dalam rupa, siapakah dia? Tuhan. Banyak orang hanya menganggap Yesus sebagai anak lelaki Yusuf, yaitu seorang tukang kayu di Nazaret. Tetapi orang kudus gereja Tuhan mengetahui dan percaya bahawa Yesus ialah Tuhan. Bukan hanya dalam ayat ini, tetapi kita juga dapat mencari kesaksian yang sama di dalam buku Roma dan di dalam buku Wahyu. Pada zaman ini sekarang, siapa menginjil tentang Tuhan yang datang ke bumi dalam badan,
Sama ada kedatangannya buat kali pertama, ada kedatangannya buat kali kedua, hanya gereja Tuhan yang menyampaikan ajaran ini. Gereja itu dijamin kerajaan surga oleh Tuhan. Ini bukan jaminan daripada malaikat, bukan Abraham atau Petrus yang menjamin ini. Tuhanlah yang menjamin keselamatan kita melalui perjanjian baru. Marilah mengesahkan ini di dalam buku Ibrani bab 9 juga. Buku Ibrani bab 9 ayat 15. Karena itu ia adalah pengantara dari suatu perjanjian yang baru, supaya mereka yang telah terpanggil dapat menerima. Tuhan membenarkan kita menerima apa? Bagian kekal yang dijanjikan. Dalam arti kata lain, warisan kerajaan surga. Sebab ia telah mati untuk menebus pelanggaran-pelanggaran yang telah dilakukan selama perjanjian yang pertama. Tuhan menjadi pengantara bagi perjanjian baru untuk menjamin kerajaan surga. Bagi orang yang menerima warisan kerajaan surga, Tuhan menjadikan mereka tidak bercela dan tidak bernoda, serta menghapuskan semua dosa yang mereka lakukan, sengaja atau tanpa sengaja, di surga dan di bumi. Tuhan menjamin berkat-berkat ini melalui apa? Melalui perjanjian baru. Marilah melihat buku Matius, bab 7 ayat 21. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan surga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Tuhan menjamin kerajaan surga kepada orang yang melakukan kehendak Tuhan. Ayat 22. Pada hari terakhir banyak orang akan berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat demi namamu, dan mengusir setan demi namamu, dan mengadakan banyak mujizat demi namamu juga? Pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka, dan berkata, aku tidak pernah mengenal kamu, enyalah daripadaku, kamu sekalian pembuat kejahatan. Pada hari-hari terakhir, gereja mana kita harus pergi? Apakah ciri-ciri gereja Tuhan? Marilah melihat buku Yesaya bab 25, ayat 6. Di gunung ini Tuhan alam semesta akan mengadakan jamuan dengan makanan berlemak bagi segala bangsa, jamuan dengan air anggur yang disimpan lama, makanan berlemak dan bersumsum, serta air anggur tersimpan lama yang murni. Air anggur yang disimpan lama dinyatakan dalam ayat ini. Paskah telah hilang selepas dimanso pada tahun 325 Masehi di Majelis Naisia. Masa yang panjang, 1600 tahun berlalu, sehingga Tuhan datang ke bumi sekali lagi untuk memulihkannya, seperti yang diramalkan. Inilah sebabnya Alkitab berkata bahwa Tuhan akan mengadakan jamuan yang memberi kita kehidupan melalui air anggur yang disimpan lama. Ayat 7. Di gunung ini juga dia akan menyingkirkan tudung muka yang menudungi segala suku bangsa dan selubung yang menyelubungi segala bangsa. Dia akan menelan maut untuk selama-lamanya. Dalam 66 buah buku Alkitab, Tuhan menggunakan air anggur mana untuk menelan maut buat selama-lamanya, air anggur Paskah. Ayat 9. Pada waktu itu orang akan berkata, siapakah dia? Sesungguhnya, inilah Tuhan kita. Kita sudah menantikan dia, dan dia menyelamatkan kita. Menurut buku Ibrani bab 9 ayat 28, Kristus akan melakukan apa ketika dia datang buat kali kedua? Bukankah dia datang buat kali kedua untuk menyelamatkan kita? Bermaksud bahwa dia akan datang dalam badan? Ada yang menuntut bahwa dia harus datang dalam bentuk roh, tetapi itu salah sama sekali. Bukankah Tuhan sentiasa bersama dengan kita dalam roh? Sekiranya Tuhan datang sebagai roh, tidak ada cara untuk menentukan sama ada dia datang buat kali pertama atau kali kedua. Jadi tuntutan mereka tidak logik sama sekali. Itu bohong. Dia akan menyatakan dirinya sekali lagi untuk orang yang menantikan dia. Ini bermaksud bahwa dia akan datang dengan cara yang sama seperti kedatangannya buat kali pertama. Bukankah ini membuktikan bahwa dia akan datang dalam badan pada masa kedatangannya buat kali kedua? Pada masa itu dia akan mengadakan apa? Dia akan mengadakan jamuan yang menelan maut untuk selama-lamanya melalui air anggur yang disimpan lama. Dia ialah Tuhan kita yang kita nanti-nantikan dan kita mesti menerima dia. Kalau begitu, siapakah dia yang memulihkan semua hukum dan kebenaran gereja awal yang telah dimanso, serta mengampuni dosa-dosa kita melalui Paskah perjanjian baru dan membuka jalan ke kehidupan kekal? Dialah Kristus An Sang Hong.
Tidakkah Anda dan saya mempunyai bukti yang mutlak bahwa kita berpihak kepada gereja yang mempunyai jaminan kerajaan syurga? Itulah gereja Tuhan yang Rasul Paulus hadiri. Seperti yang dilakukan Paulus, kita juga merayakan Paskah dan hari Sabat. Gereja kita adalah benar-benar sama seperti gereja awal. Ada yang bertanya, jika segala-galanya sama, mengapa kita berdoa dalam nama Kristus Ansanghong dan mengapa kita percaya kepada Ibu Syurgawi? Adakah ajaran-ajaran ini sebahagian daripada ajaran-ajaran gereja awal juga? Ya memang, tidakkah Anda terkejut? Ajaran-ajaran itu wujud pada masa gereja awal. Namun antara tiga zaman, gereja awal tergolong dalam zaman mana? Gereja awal tergolong dalam zaman anak. Zaman perjanjian lama ialah zaman Bapa. Dan masa Yesus datang ke bumi buat kali pertama ialah zaman anak. Bagaimana dengan zaman yang kita hidup sekarang? Kita hidup pada zaman Roh Kudus. Dengan nama siapa bahwa Yesus akan melaksanakan kerja penebusannya? Pada zaman ini, dia tidak akan menggunakan nama Yesus lagi. Sebaliknya, dia akan melaksanakan kerja Injil dengan nama barunya. Marilah mengesahkan ini di dalam Alkitab. Buku Wahyu bab 3 ayat 12. Barang siapa menang, ia akan kujadikan sokok guru di dalam bait suci Tuhanku, dan ia tidak akan keluar lagi dari situ. Dan padanya akan kutuliskan nama Tuhanku, nama kota Tuhanku, yaitu Yerusalem baru, yang turun dari surga dari Tuhanku, dan namaku yang baru. Apabila kita menyatakan bahwa Yesus mempunyai nama baru, orang menolak dengan sepenuh hati secara agresif. Mereka menegas bahwa hanya Yesus, dalam erti kata lain, badan mereka hidup dalam zaman Roh Kudus, tetapi minda mereka masih berada dalam zaman anak. Orang sebegitu wujud pada masa lampau juga. Orang Farisi dan Saduki, yaitu orang Yahudi yang menyalibkan Yesus. Badan mereka hidup dalam zaman anak, tetapi hati dan minda mereka masih berada dalam zaman Bapa. Oleh sebab itu, mereka tidak dapat menerima penyelamat yang datang pada zaman anak. Demikian juga, walaupun orang Kristen hidup pada zaman Roh Kudus ini sekarang, iman, hati, dan minda mereka masih berada dalam zaman mana? Zaman anak. Pada masa gereja awal, Yesus memberitahu Rasul Yohanes melalui Wahyu bahwa aku akan mempunyai nama baru. Oleh itu kebenaran ini diberikan kepada gereja awal. Kita hidup pada zaman Roh Kudus sekarang. Jika kita menuntut bahwa hanya nama Yesus boleh menjadi nama penyelamat kita, ini bermaksud bahwa kita memiliki pemahaman dan penafsiran Alkitab yang salah. Di dalam buku Wahyu bab 3 ayat 12, Yesus juga berkata, padanya akan kutuliskan nama, Yerusalem baru, yang turun dari surga dari Tuhanku, dan namaku yang baru. Kalian semua, Yerusalem mempunyai apa? Mempunyai nama. Apabila ditanya tentang nama Yerusalem, ada yang berkata, Yerusalem ialah Yerusalem. Adakah Yerusalem mempunyai nama lain? Cukup mengejutkan. Alkitab benar-benar mengajarkan bahwa Yerusalem mempunyai nama. Sesungguhnya, Yerusalem baru mempunyai nama. Apabila Rasul Yohanes masih hidup, Yesus mengajar dia melalui Wahyu bahwa Yesus akan mempunyai nama baru. Apabila kita menyatakan nama baru Ansanghong, ada yang bertanya, tidak ada ajaran tentang itu dalam gereja awal. Pernahkah orang kudus gereja awal menggunakan nama itu? Sudah tentu mereka tidak menggunakannya. Mengapa? Ini adalah kerana zaman anak bukanlah masa untuk menggunakan nama baru. Kita harus memahami bahwa Tuhan akan melaksanakan dan menyempurnakan kerja penyelamatannya yang terakhir dengan nama baru. Tambahan lagi, dia juga menyebutkan nama siapa. Dia menyebutkan kedua-dua nama barunya dan nama Yerusalem baru. Di dalam buku Wahyu bab 22, tidakkah kita lihat bahwa Yerusalem baru yang mempunyai nama dan Yesus yang datang dengan nama baru akan membuka pintu zaman Roh Kudus. Roh dan pengantin perempuan akan melakukan apa? Mereka akan berkata, marilah. Sebagaimana kamu mengekalkan imanmu pada zaman Bapa dan melangkaui zaman anak, sekarang datanglah kepadaku pada zaman Roh Kudus. Ini garisan akhir untuk keselamatan kita. Bagi orang yang mendakwa bahwa mereka percaya kepada Tuhan
tanpa menerima jaminan Tuhan untuk surga atau keselamatan, dapatkah mereka menghabiskan larian dan datang kepada roh dan pengantin perempuan? Alkitab mengandungi firman siapa? Jika seseorang menolak ajaran Tuhan di dalam Alkitab, dia seolah-olah berkata, "Fikiranku lebih baik daripada firman Tuhan." Kalau begitu, mengapakah keselamatan bergantung kepada Tuhan? Tuhanlah Dia yang mengetahui akhir sesuatu sejak awalnya dan menebus dosa manusia, serta membimbing kita ke surga. Adalah malang jika seseorang menolak firman Tuhan di dalam Alkitab, hanya kerana firman itu tidak sepadan dengan fikiran mereka. Pada zaman Roh Kudus ini, hanya ketika kita bergantung pada nama baru Yesus dan berdoa dalam nama barunya, kita dapat menerima keselamatan. Marilah melihat buku Wahyu bab 19. Buku Wahyu bab 19, ayat 6. Lalu aku mendengar seperti suara himpunan besar orang banyak, seperti desau air bah, dan seperti deru guru yang hebat. Katanya, Haleluya, kerana Tuhan, Tuhan kita, yang Maha Kuasa telah menjadi Raja. Marilah kita bersukacita dan bersorak-sorai dan memuliakan Dia, kerana hari perkahwinan anak domba telah tiba, dan pengantinnya telah siap sedia. Di sini anak domba melambangkan siapa? Anak domba melambangkan Yesus. Buku Wahyu ini ditulis 60 tahun selepas Yesus naik ke syurga. Oleh sebab itu, anak domba dalam ayat ini mesti merujuk kepada Yesus yang datang berkali kedua. Kerana hari perkahwinan anak domba telah tiba, dan pengantinnya telah siap sedia. Kebenaran tentang kedatangan anak domba dan isteri anak domba diajar oleh gereja awal, dan gereja itu ialah gereja Tuhan. Kebenaran ini hanya boleh dipenuhi pada zaman Roh Kudus ini. Ayat 8. Dan kepadanya dikaruniakan supaya memakai kain lenan halus, yang berkilau-kilauan, dan yang putih bersih. Lenan halus itu adalah perbuatan-perbuatan yang benar dari orang-orang kudus. Lalu ia berkata kepadaku, tuliskanlah, berbahagialah mereka yang diundang ke perjamuan kawin anak domba. Orang yang dijemput ke tempat anak domba, dan isteri anak domba, adalah benar-benar diberkati. Semua anak Sion, ahli-ahli gereja Tuhan Persatuan Misi Dunia di seluruh dunia, yang percaya kepada Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu ialah orang yang diberkati, seperti yang malaikat sebutkan. 2000 tahun yang lalu, bukankah Yesus menunjukkan wahyu kepada Rasul Yohanes? Ini adalah apa yang akan terjadi di gereja Tuhan dalam 2000 tahun. Marilah melihat buku Wahyu bab 21, ayat 9. Maka datanglah seorang dari ketujuh malaikat yang memegang ketujuh cawan, yang penuh dengan ketujuh malapetaka terakhir itu. Lalu ia berkata kepadaku, katanya, marilah ke sini, aku akan menunjukkan kepadamu pengantin perempuan, mempelai anak domba. Lalu di dalam roh, yang membawa aku ke atas sebuah gunung yang besar lagi tinggi, dan ia menunjukkan kepadaku kota yang kudus itu, Yerusalem turun dari surga, dari Tuhan. Yerusalem mempunyai apa? Menurut buku Wahyu bab 3 ayat 12, dia mempunyai nama. Apabila kita melihat buku Galatia bab 4, kita dapat memahami dengan mudah mengapa Yerusalem mempunyai nama. Buku Galatia bab 4 ayat 26. Tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka, dan ialah ibu kita. Yerusalem ini sama dengan Yerusalem yang disebutkan di dalam buku Wahyu. Ketika Yesus berkata, padanya akan kutuliskan nama Yerusalem baru dan namaku yang baru. Apabila kita mengajar bahwa kebenaran ini wujud bahkan pada masa gereja awal, ada yang tidak percaya itu. Kalau begitu, Rasul Yohanes hidup pada zaman mana? Rasul Paulus yang mencatatkan buku Galatia hidup pada zaman mana? Kedua-dua mereka dari gereja awal dan hidup pada zaman anak, bukan? Kebenaran tentang nama Yerusalem ialah ajaran yang wujud dalam gereja awal. Siapakah yang mengajar kebenaran ini? Yesus yang mengajar kebenaran ini. Tetapi memandangkan kebenaran itu tidak dipenuhi pada zaman anak, dia hanya mendedahkan apa yang diperlukan untuk orang kudus pada zaman itu. Yang lain mesti didedahkan pada zaman Roh Kudus ini. Ini pastilah kebenaran yang diajar oleh gereja Tuhan. Tuhan hanya menjamin kerajaan syurga dengan sumpah kepada gereja yang mempunyai kebenaran ini. Bukankah ini kebenaran yang Tuhan jaminkan dengan sumpah?
Seperti ini kita dijamin untuk pergi ke kerajaan syurga yang mulia, tempat yang tidak ada kematian, kesedihan, atau kesakitan. Walaupun sekarang kita menjalani kehidupan yang mengagumkan dan menakjubkan, serta harus dicemburui, kelihatannya kita tidak menyadari sepenuhnya siapa kita sebenarnya. Walaupun anak itik yang hodoh dibenci oleh adik-beradiknya ketika ia masih kecil, apabila dia membesar, siapakah dia sebenarnya? Dia ialah angsa yang anggun, tetapi dia tidak tahu siapa dia. Memikirkan, mengapakah semua orang membenci aku dan membuli aku? Dia tidak tahu bahawa dia benar-benar istimewa. Dia hidup tanpa mengetahui fakta bahawa dia ialah angsa yang anggun untuk masa yang lama. Umat Tuhan mengalami kesukaran kehidupan yang sama seperti yang orang di dunia hadapi. Tetapi sesuatu dalam kita adalah berbeza daripada orang lain. Kita membayangkan diri kita, aku berharap aku boleh terbang seperti angsa yang indah itu. Kita selalu bermimpi kerajaan syurga. Kita mengejar cara kehidupan yang berbeza daripada cara orang di dunia. Sampai sekarang, Tuhan telah membimbing kita melalui ajaran-ajaran Alkitab. Mari kita terus memiliki iman betul kepada Tuhan hingga ke akhir, agar kita boleh memasuki dunia mulia yang Tuhan sediakan untuk kita. Dengan berharap bahawa Anda menerima banyak rahmat, saya tambahkan khutbah ini. Terima kasih.